The Great Commission angkha kotorko kaisa dagimung authorized khlaijak mungsasuk production ni bagui abo angkha ketal mungsasuk tubunani khoroksasukno rengko eba kusukni samungo thepenani The Great Commission angkha mottostota eba kesaro tongui daginai bai malairinani abo angkha highest authority abo o hayungni first person president of America ni samungni slaibo kotorko abo mungsasuk post eba samungni slaibo kotorko o hayung tainno hayungni jottoni slai samung kotorongkha The Great Commission eba kothoma gaham pinnani tamni hinba abo angkha highest sokna hani asok thayungo asogui tongnani dagimung tei boni samung jottono swnamnaisani dagimung abo o sangsarniya pia sokna hani phaimani kothoma kahamse luk simani 2 ni 10 tamokhe suari borokno haihini saka takiridi ang norokni bagui kothoma kahamse tubui phayo abo bebak borokno khopang srangrinai khajani poito khlainero okokbai kwbangko borokno porichoi ongjagya tamni hinba kothoma kaham pinani abo sini samungya songhor pastoroni samungse hini wansugui tongmani bagui aile o kothoma kahamno pinani bagui suari rok suda musungjago ek pitor ekni 12 sijak sing nugo kothoma kahamno pinero sukna hani ro horjaknai thola kathani phanbai tabuk norokno khnarimani abo diari rok salangkha borok salangmani o kogrok borokni bagui klaiya norokni bagui se klaio hinui kaitor borokno phunukha o kogrokno suari rok suda sina musungjago o kothoma kahamni kokno suari rok sinani tei o barjano borok nanani musungjago hinui bible srai srai ke sao o kothoma kahamno pinma bai kaitor bai sening ku worker ongo je kok bai o sangsar joto snamjago o bukhungni kok ongkha thangdi sangsar ha ganangai ani sagri snamdi hinke o kothoma kahamno tamni se pijega tongnai tamni se khlaijega tongnai sabo asugui tongi manai o phan ganang kaitini kok khanaui sabo thangyaui tongi manai kaitini snamjak manise kothoma kahamni sakki diui tong hinke sijak tongo lobmung bijap 19 ni ekni simiti no nokharo kaitini singsasano saklayo nokha bini yakni samurokno phunugo sal brum brum bo saklayo hor brum brum bo bini samungno saklayo kok kurui kok thai kurui borokni khorang khnaya haifano borokni khorang ha ganangai soguyo ha yaphang busuk borokni kokrok soguyo bo nokharogo salno tonkha khajani poito khlainarok wansugui nainaba kok saimanya se o nokharok te hayungrok kaitini sakiri tongo kaitor tongo hini borok se kothoma gaham piri tongo hinke ning ang kok mangganang elembai kuplung jottoni slai kaham ke snamjak borok o kothoma kahamno piriaui bahaike tongi mannai a kothoma kahamno ang ning pirangke abo sini bagui bisikse lasima singsa onglakde o kothoma kahamno thui polta mosa phadi sing naileno 1 Korin 9 ni 16 ang kothoma kaham pirphano kokotor satai kurui tamni hinba ang abno pirna bagui berjak ang kothoma kaham pirakhe ang bisikse hamya sitrano sing pol hai wan chogui naikhe sak sakno sing sanai naikhe sing saimannai sing kothoma kaham bo pira hinke sing lasima sing sao tongo sing jotono kaituni sagrise aboni yagulose sing Christian hinjago sini thanio kaituni kothoma kaham pinani barja rijakha ning o barjano khlaide tong o kothoma kahamno kaitor sakpangse puila tangrao aboni yagulose suari rok introduce khlaio tabuk o kotor samungno tangnani barja sini suari rokno riawi sugya borokno riwi jungno kusuk kotorni samung tangnani sebrimani ning bahaike khlaiawi tongmannai a kothoma kahamno pinani pastor songhor nangya theology pornani nangya ang sakphang theology porjagya haipano kaitor ano sainakha kaitor khorosasukno sainao hinke botamni bagui sai songinana rang puisa tei sebuk manani bagui de ongkhana nogo aramkhe gija khlai simi tongnani bagui de ongkhana Kristo tamni bagui singno songina wansogina di khajani takhuk tei bohjong John tamosa johon 15 ni 16 norok ano saya angse norokno sayo hake bathai tongna teike norok bathai kabang ma thaitung hinise ang norokno songoi rohoro hake ani mungoi apani thani muksasik sanke bo abono norokno riwano o bathai borok gediba naidi 1 Korin 9 ni 1 ang mungso khajak diba ang song hori diba ang sini subra jisuno nugru gediba
ang subrani bagi samung khlaimani bathai norogya diba bathai ongkha borok se sing sakki kaham barinai kothoma kahamni bagi sing masai toknai sing borok se manom nai Jisu Kristo Luke sibani pas ni doso tamosa phari sing lai leno takridi tabuni sibining borok romano sing jefro Jisu Kristo no yasago boni sagri omui jefro bosing no songo apron sibino kaitor sino dagio takridi tabuni sibining borok romano hini sawo borok sing romu jetong khajni tahok te bohok song sing nogo asugui aram khlai simide asugui tongkhana suru rang puisani bagi simide sing wan sugui tongkhana ning sak wan sugui nedi ning bojagao tongui tong kaitini samung ning tangai je tong sing chanani ningnani bagi sing asike khasigi tongo kaitini samuni bagi sing bising jora khasikna wan sugui naikhe saimanai sing nugo tabungni motharo anomna bagi simise khachiklaijak sakni chanani bai hamnani bai se koboljak mang phola kamajaroni bagi surimani keseng ongkha phola kamajarono naituknani keseng ongkha phia sebuk mannani rang kabang mannani भग याकराय सामानि ते कंग्राइनि बागै सुरिमानि ले बांग्रुखा आनमना बागै तो काइतर सिग्नो रिंगियाब्ले अमाहाय सुरियै मान्या हिनमानि कग्या जिसुनो पुइलातो निउइ काइतनि हानि बागै से वानसग्रादि आं सेबुक मांग्राना बासाबुतिनो परिउइ पाइग्राना फाइनाय बिसिनि सिमि थांसिनाय ख्लाइसिनाय सुरिसिनाय गिर्जाव थांसिनाय अमतुइ चुग्या वानसुमु से खिबिउइ ते कासाउइ से मांगलाक एभ्रि सेकेन्डो बररक थै दङ आ बररकनो हरनि कातिरिनानि सामung साबनि बरकनि बागैबो तो जिसु ख्रिस्ट थियो हिनके आबो तिनिनो ताबुंनो ख्लायनि नाययादे बेलाइखे इमार्जेन्सि यादे तिनिओ मथानगो खरान क्लाइमानि हासिं हापार हाय दैकुरि अंगमानि आबो कथमा काहाम पिरिया अंगमानि मथानि लांमा अंखा कथमा काहाम पिरमानि आ कथमा काहामनो से पिरिया हिनके आ मथाबा कुथुइ अंसिनायनो तिनिओ बार्थडे नो एनिभार्सारि नो condolence no jasa khepano khlanyani nangmani ose tonesiwo phia kothoma kaham pinanole bojaga ose tonika naitugise manliya ning seleng kaham oide manno Kristo Jisu phaipro nono tamo sanai kaham no khlakya ning kok khanai seleng kaham ning kisa baise kaham aboni bagino ang nono kabang mani barja berano phaidi ang bai baksa tongthok paidi hinije Jisu Kristo nono sapaino nini thanio nokphang rang eba suar kaisa ke kaisa kalangi thangmani abo bai kaitini hani bagai tamo khlaikya mungsa boyade nokphang nono ning seleng hamya seler ang kaima kuriyo suda rawi sarma kuriyo bo thumo honoi ning sawi mano haida paithuni salo Kristo Jisu seleng ka hamne hinnai na seleng hamya hinnai abodini samungose tamni hinba kaitor sino joktono suar rewi klangjak a suar bai ning ajinan nangnai kothoma gaham pinan nangnai tei borrokno Jisu Kristo phasingo tubunan nangnai pharike sing muitu khlayaeno Jisu Kristo sukna ho thangnani saka singno Great Commission klangai thangmani mathai sibani 28 ni 19 ni simi 20 aboni bagino thangni sengsar ganangai bebak borokni thani thangai borokno ani sagri snamdi pha sajla phala kathani mungoi borokno baptismo riwidi angnono joto dagi ma haike tongna bagai borokno phurungdi phia muitu nardi omol payasak angnono bai bagno tongo Jisuni dagi mung kotor ongkha sagri snamnani baptismo rinani tei phiringnani jeng abono bogui tongo khajani takokte bohoksong sisana jora phaikya kothoma gahamno pinani jora phaikya tinio masia phatraro diari phatrok sasike boroni morkini koknose borok sengsar ha ganangai pidi tongi manungke sini bagai nini bagai lazimba singsa kogyade bahaike Jisu Kristo ni kothoma gaham pidawi aramke azugui tongi manna sing tinio rang puisa ongka hinoi sing saksak kungsugui saktori nok bisingo habui tongo Jisu Kristo sino kaham de hinnai na hamya hinnai samung bijab ekni ato tamosa naidi phiaba pholakatha norokno kobol phaipru norok phan manano hake Jerusalem Judea bai Samaria ganangai phia haktor paithak jora norok ani bagai kok sabano pholakatha nonor imani tamni bagai rekhana khajani takhukte bokjong wansugui naina ba aram khe asugui tongna bagai jongkhana sebuk simi manani bagai jongkhana ihi khajani takhukte bokjong sakki rinani ning ha ganangai sengsar ganangai kothoma gaham piri mainya phano kok kurui ning nini parao nini amchaile ning piri je tongkhana nini otipura hasteo ning kothoma gaham ni bagi khade nangai tongkhana sak wansungani jora phaikya khajani tahukte bhuksong
Kristo sing kotoma gaham pinani no ongkha abono puila samung tamni hinba kaitor jotono no mathanani mojungjago 1 Timothy 2 ni sai bebak borok no mathangjagui kubino situng hunoi bo nayo kaitor nayo jotono mathangjak tung hunoi hinke kaitor se nayo hingke ning bahike siring sirke asugui tongai mannai kaitor ni on naimano ning khlaiman glagde mannai khajari tahukte boksong ta asuk sidi aramkhe asugui ta tongsidi kotoma gahamni bagui suridi yafardi thangsidi paithani sal sampai phaikya sing tabukno sini samung khlainang nangnai ulo bufrujani sing o sungsano yakarima thangno saimandi glak inkele samung tangya oino sing sogilangano elem bakni puilani simi paithak jora naikhe kaithani bokhani kokno saimano bonayo tebo tofa bono sinithung abono tlangai thangnai ning angya diba khajani poito khlainero kotoma gaham pinani bisike nangsuk bible abono barbar muitu khlaidibo singnai leno Mark 8:35 kathang tongna musunai borok bo thuinai ani bagibo kotoma gahamni bagibo thuinai borok bo thangnai Kristoni kotoma gahamni bagise sing tini thangna nango singmol brum brum kathang tongini hinke mathai simani 6:33 tamokhe ning kaitini hani bagise wansugradi bonai matuino tongna bagise wansugradi hake bonorokno asik manirokno riwano kaitini samunose sing puila kusugo tonan nangnai abuni yagolese nini nangmani kaitor saimano nini tamonang nangya bojorao jotono samuiri nai rom simani 10 ni 14 simi 17 tamokhe borok poito khlaiyakhe bahike bono rigi mannai bini kokse khanayakho hinke borok bahike poito khlai mannai bini kokse pirjage hinke borok bahike khananai phia pirnai sase rohorjage hinke bahike bini kok pirjaknai elembago hai hini samahai kotoma gaham tubunai rok borok phaimani abo bisikse tongthoto tamokhe borok bebak no kotoma gaham no khnaniya jisia sakphangno hai hini salangkha osubrai sini kokno sabo khnanai tong hake tabu kotoma gaham khnama tuise poito phayo phia kristono pirma tuise kotoma gaham phayo o kotoma gaham no ningang pida hingangke bahike borok kristo phainai bahike borok jisuno sininai aboni majra aboni barja sabon yagong khana khajani tahukte buksong wansugui nailening khawo yakberawi mathai simani 9 ni 37 38 aboni bagino bobini sagirokno hai hini saka mai kabangma munui tongkha yang ranaisa bangya aboni bagino bini mai rana bagi tebo borok rohordi hini nok phangsano sandi suriladi kotoma gahamni bagi borok belai nuko kotoma gahamni bagi borok tini khasik lailia sakirni bagi mang sakirni bagi mang se khasik layo kotoma gaham nole sabo pinai sing masuri lainai rom simani 12 ni 11 ta selerdi panjulunyo samung khlaidi bakha ui khe subrani samung khlaidi ta selerdi hini sawo kaitini samungno tuinai bakha ui khe se samung khlaidi hini sawo rom 1 ni 16 kristoni kotoma gahamno tui anglajiya omo poito khlainai joto borokno mathangna bagui kaitoni phan juderokni bagibo buini borokni bagibo tinio borok kabangmano kristoni kotoma gahamno pinani bagui lasingma singsaungjago kaitorbo nonotui lasik lagde swarerokni baskango nono gosinani lasik lagde omno kristo ano baptismo ridi hini rohira kotoma gaham pindi hini se bo ano rohro kristo kruso thimani abo samung nangya ongya tike elem ganang ro kok samahai sayawi kotoma gaham pindi hini se bo ano rohro sing tinio kristo thimani kotoma gaham no pide hanke kristo thiman abo magna ongi thang hini sawo abo sugya ongi thang hini sawo sing aboni majra sini sakawo sing rujui de naimanno hilik lagde lasima singsam glagde khajani takhukte boksong horsa subrai imango polno hai hini saka takirdi kok samang tongdi samata jodi kaitini kok samani kotoma gaham pirmani abo jisu kristo bisik se hamjak boni kok no se sing saklai tongo boksing no utsaho khlayo encourage khlayo ning takirdi sawi mang tongdi ta seladi hini ek korin saini ek nisimi ekui jora porike saimanai sing jotono kristoni songhorse sing jotono kristoni songhor hinke kotoma gaham pinani barjabo nini sakaono kulaijak abo nini samungno ning ma khlai thaino tamni hinba kaitor aboni bagise singno songinawo ek korin 15 ni 58 aboni bagui khajani takurok soi krak khe tangdi norok subrani mungui yak thagya ke sabung
khlai tongdi tamni hinba norok sawi mano subrani mungui samung khlai mani abo norok yak buksa khlaijak lak khajani tahukte bhuksong sing tinio bororokni aro samung tangkese aboni pauna aboni mojuri manni tong hinke kaitor kotoni samungno tanginai o nok phang singno aboni pauna aboni mojuri tamni riya tongnai bo singno yak buksa khlaigla kini sawo singno yak supungni urinai hini sawo boni samung tangmani sini mungsa losonglak bialonglak kaitor sawo sino bo supung urinai hini sawo magna khlaigla kini sawo yak buksa khlaigla kini sawo এক পিতর 3:15 নরক খা বিসিঙো খ্রিস্টনো সুব্রাই হিनै বিনি থানি বমুই দংদি নরক তামনো খাতুং হিनै सोंनाय रखनो साना बागै तिया रंगै दंदि कथमा गाहाम साना बागै तिया रंगै दंदि हिनि साwo सिं तामनो खातुंगै तंखा abono साना बागै o sungsani borokno tiya rongui tongdi hinni sawo 2 Timothy 4:5 ningkhe bebagono krakhe tongdi satok jakpuru soi tongdi kotama kaham pinayongdi kaito nono samung bermano khlaibaidi kaito nono je samung berkha abono ning khlaibanya se nangnai samung bija 10:42 pororongni thani kotama kahamno pildi hini bo singno tagikha pia kaitor bonono kathangrok bai kuthirokni posthumna bagai songkha abono bo sadi hini dagikha sing tiniwo kotama kaham pinani bagai dagi jakha sing abono khlanya se nangnai luksimani 9:60 Jisu hai ni saka kuthi bai kuthino phoblai thung thangdining kaitini hani kok piridi kaitini kothoma kaham pinani bisik se emergency abo অসংসারনি কোনো মানি বাই সুতাইছে কरै আবো বেলাই নো কুসুগো আবো সে পুইলে ও সিংতনা নাंगरनाय 2 Timothy 2:15 निंकाय तुनि आरनि क कुबैनो सय के फोरोंमा बाय सामुंनो तै लासियावै टांनायसा हायखेनो काइतर बाय काहाम हिंजाना बागै कफ्रादि काइतर बाय काहाम हिंजाना बागै सेसिं काफारनानि नांनाय सामुं बिजाब 20:35 नानाय बरनि सनाय रिनाय बरक से हामसाजा खिनि सुब्राय जिसु सामानि अककनो मुइदुनारि गै सिं सामुं क्राक टाङै फानकुरि रकनो मा सुबाना नांनाय आबनो जतो सामुंनो आंनो रकनो फुनुखा नानाय बरनि सलाय रिनाय बरक से हामसाजा खिनि साव सिं जुदि कथमा गाहामनो कुरि रकनो थाङिरि उइतंखे सिं फिसिक से हामसाजा गंनो नायदेबा खाजनि ताहकते भुकसं गालाथिया 6:9 आबो बायनो फायदि सिं सामुं गाहाम ख्लायनानो तायाकारदि सिं खाबायावै सामुं गाहाम ख्लायै तंखा हिनखे रानानि जरा हायनो सकबायनाय माननानि जरा आहायनो सकबायनाय हिनि साव सिनि सामुंनि फसल सिं सालसा माननाय बाथाय थायनाय हिनि साव फिलिपि 2:13 तामनि हिनखे काइतर बिनि खा साप माहायनो नरकनो तंना मुजुग्रिना बागै फिया बिनि खा साप माहायनो नरकनो ख्लायरिवै मानना बागै नरकनि बिसिङो सामुं ख्लायमां दङ सिनि बिसिङो जे फला कथा रहमानि आबो काइतनि मुजुगमानो ख्लायनानि काइतनि मुजुगमा अंखा बनि कथमा गाहाम पिनानि सिं बनि कथमा गाहामनो पिराखे सिं काइतनो हामजागो हनि दाबि ख्लायमानि कथमा गाहामनो से पिराखे अ दाबि ख्लायमानि आबो मागना अंगै थाङो जाकब सिमानि 5:20 अककनो सिदि लामा करजाक समजक ख्लायनायनो किफिल दिनाय बरक ब अ समजक ख्लायनायनि फलानो थैनानि yakni piyogano piya bini bagibo sumchok kwbangma nakar jagano bisikse khnatotok kok khajani poitok khlainirok sing kaitini kothama gaham pirma bai khorsasik sumchok yakare kifilke sing boni bagai sini kwbangma sumchok nakar jagano hini sawo kaitor lobjak thung khajani poitok khlainirok kothama gaham pinerok bisikse hamjajak borok kaitor baise co-worker rongo borok saksakni samung tangia kaituni samung se tango abo sangsar ha ganangai jottoni slai samung kotor kotomo kaham tubunai rok ni yakung rok hasuk sakao bisikse naithugui tong kasangni kok saklaini rok tong kasangni kok saklaini rok kahamni kotoma tubunai rok mathangma kokno saklaini rok sionno haihini sawo nini kaitor nono naiklui tongo kotoma gaham pini rokno kaitor naiklui tongo hini sawo khajani poito khlaini rok sing kothama gahamni bagai saktharlayano kothama gahamni bagai se gathang tonglayano kaito jotono pholabai gyan budiri thun te hamari khlaitun amen